Rõõm on teada anda, et söömasaade alustab uue rubriigiga, milleks on Eda Pauksoni minutid. Ja sel korral keskendume Kaljukitsedele ja minu kõrval istub tuntud abilinnapeast Kaljukits Kalle Klandorf. Head uut aastat. Head uut aastat. Kuidas teil aasta 2020 algas? Tänan, kõik on hästi läinud. 19 oli ka, aga nüüd peab vist vastu lauda koputama. Et siis läheb veel paremini edasi. Aga Eda, nüüd annaksingi need minutid teile rääkimiseks. Kuna päike liigub praegu Kaljukitses kuni 20. jaanuarini kella 00:42. Seni on kõik Kaljukitsed veel rõõmsasti naudivad oma päikese liikumist ja kahtlemata see annab kõikidele Kaljukitsedele aktiivsust eelkõige ja elujõud päike. Ongi nii, et Kaljukits sellest aastast nüüd midagi õpib. Ja ta õpib eelkõige seda, et on vaja ise ennast armastada, et ka ise enda jaoks elada. Tal ilmselt ei ole seda aega olnud ka teil. Ja nüüd üks asi küll. Kaljukitsed võiksid natukene jälgida oma tervist, eriti selga ja põlvi. Sest nad kipuvad alati ju kõikega liialdama. Nad on kohusetundlikud, nad ehitavad ja mida kõike vaid. Aga mis siis tööga saab? Töö läheb umbes samuti kui eelmisel aastal. Kuid rahaasjadega, mida kõik on ju huvitatud, kuidas mul rahalised seisud on ja niimoodi. Rahadega on selline lugu, nendel suvekuudel, kui muidu on super hea aeg, siis ta hakkab äkki mõtlema. Oih, mul ei ole raha. Kuna Saturn liigub tema rahasektoris, siis on selline lugu, et ta mõtleb selle raha peale rohkem. Ja ta ei taha kulutada, aga võib-olla just peaks kulutama, sest elu on ju nagu lill sel ajal. Mis teie sünnikuupäev on? Mina olen 7. jaanuaril sündinud. See tähendab seda, et just nimelt need Kaljukitsed, kes on sündinud jaanuarikuus, nendele see jutt, mida ma nüüd praegu rääkisin, eriti hästi toimib. Arvestage igasuguste üllatustega. Kõigis eluvaldkondades. No, üllatus on pigem positiivne. Just. Ja ootamatus on see, mis tuleb nagu läraki kaela. See pole kõige parem, eks ole. Ja oodame, et tulevad ainult üllatused. No aitäh teile. Ja kas te nõustute, härra Klandorf, minuga, et kui mõni minister on siin olnud ametis 2 päeva või 2 nädalat, siis teie olete ametis olnud abilinnapeana ju väga pikalt. Teil on õnne olnud. 10. aasta läheb juba, nii et olen kuidagi vastu pidanud. Ja läheb veel. Aitäh. Aitäh, Eda, teile nende minutite eest. Järgmisel kuul aga istub siin minu kõrval keegi tuntud veevalaja.